Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat subscriber dimanapun Anda berada. Kali ini kita ada sepeda motor Supra X125. Sepeda motor Supra 125 ya. Sepeda motor ini sering kehabisan oli dan suaranya pun kasar. Oke sahabat, nanti kita bongkar ya. Kita bongkar. Oke, kita bunyikan dulu. Oke ya, ada suara kemercik di sini ya. Ini pistonnya pasti ya, piston pasti kena. Piston pasti kena, nanti kita ganti piston. Sama stangnya nanti kita lihat sekalian ya. Mungkin sudah parah juga ya. Oke ya, langsung kita bongkar aja ya. Oke, pembongkaran pertama-tama kita bongkar knalpot, lalu step, karburator, dan seterusnya ya. Oke, langsung saja.
kerak kotor sekali ya. Wah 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 wah. Ya. Baret ya. Boringnya baret. Ini. Kemudian pistonnya ya, kita perlihatkan lagi. Aden. Iya, emang kamu. Oke ya, ini kita perlihatkan sekernya piston. Nah. Pistonnya seperti ini ya, baret. Nanti kita naikkan pistonnya supaya itu tahu persis. Kita cek stangnya ya. Stangnya kerasa sedikit ya. Nanti kita ganti juga. Oke sahabat subscriber, nanti kita lihat kelanjutannya ya. Kita bongkar lagi ya. Oke, sekian dulu.